Hmun kip ih ummi duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chin Today hmin in nan kutnem ka lo kai hai. Tuihni hi April ni 22 tlawngkai ni thum zan a si ih, tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu remdaihnak hrang Min Aung Hlaing sawmnak cu CNF pawl in an hnong. Tedim la sal dingah ZRA EC in kan siang lo, tiin an ti. Malaysia fehnak lamzin ih thi Pau Lam Kim ih ruak cu tuihni tiang an la thei hrih lo. Min Aung Hlaing Facebook page a siat ti pawl tla an si. Thuthang kan phuan dingmi ah kan lut hrih ding. Remdaihnak hrang Min Aung Hlaing sawmnak cu CNF pawl in an hnong. CNF, KNU, ABSDF le NCA hminkhen EAOs pawl cu July ni 31 hlanah tokhawm dingin thuneihnak latu Min Aung Hlaing in a sawm hai nain CNF pawl in an rak hnong ih SCEF dan ding lai vekin hmalak vivo an tum thu an rel. Nationwide Ceasefire Agreement, NCA ihsin 2008 dan hrampi hnuai ih an hmalak dan hrimhrim kan dokal ih SCEF dan ding lai vekin hmai kan nor vivo ding, tiah CNF CNA thuphuangtu Salai Htet Ni cun a phuang. April ni 20 ni cozah thar meeting hmaisa bik le ni 100 sung ṭuan ding a timi ah Min Aung Hlaing in EAOs pawl hmuahhmuah cu tuikum July ni 30 hlanah rualremnak tuah dingin a phuang ih, hminkhen tuahtu lakah kum 5 sung ih tonawk khawmnak tuah hrih lotu an um lai. Tahṭhimnak ah KNU, CNF, ABSDF pawl thawn tonawk khawmnak zianghman kan nei hrih lo. Min Aung Hlaing cun thukam 43 thlun tlang dingin sawmnak a nei hai. Cuih thukam pawl cu phuan lang a si hrih lo. Myanmar ram ih PDF zate pawl khal ni 100 sungah tokhawm le remnak tuah tlang ding khal in a sawm hai. Min Aung Hlaing sawmnak cu CNF CNA pawl cun NUG, KIO, KNU le Karenni ralkap pawl thawi ṭuan tlang ding an dinmi Steering Council for the Emergency of a Federal Democracy Union, SCEF dan ding lai hmangin kan fehpit vivo ding, tiah Min Aung Hlaing sawmnak cu an rak el rupri men. SCEF ahcun ralhrang thuneihnak ṭhiat in ralhrang politic ah tel lo ding, ralthuam keng pawl hmuahhmuah in democracy dan vek ih hril aw in mipi pawl ih hriltlinmi cozah hnuai ah zalen tak ih um ding, 2008 dan hrampi pawl siatbal ih dan thar din ding, mipi duhhrilmi federal le democracy kaihhruai ding, santiluan federal le democracy union ih kaihhruai awk ding, dan lo vek ih nunrawng tak ih kaihhruai awknak hi kan duh lo, tiin an tarlang. Min Aung Hlaing ralthuam keng pawlte sawmnak CNF ten an hnawl. CNF, KNU, ABSDF le NCA hmingsai EAOs pawlte cu July ni 31 hma ṭhukhawm turin Min Aung Hlaing an sawmnak cungcang ah CNF ten an hnawl a, SCEF dan ding lai angin hmalak zel a nih dawn thu pawh an soi. New Wave Ceasefire Agreement, NCA aṭangin 2008 Constitution hnuai ah hmalaknak rengreng kan dodal a, SCEF dan ding lai angin hma kan la zel dawn, tiin CNF CNA thupuangtu Salai Htet Ni cun a soi. A thupuina lai ber kan run lawr khawm mai ang. SCEF ah chuan thuneihna hriattirin Myanmar sipai politic a tel loh tur te, ralthuam keng pawl zawng zawng ten democracy kalhmang a inthlangin mipui sorkar hnuaia zalen taka awm te, 2008 dan hnawla dan thar siam te, mipui duhthlan federal le democracy kalhmanga dan siam te, generation thar federal le democracy union kalhmang dan thar siam tur, dan lova che uchuak te kara intluktlanna le a hun mila intluktlanna hmanga hmalak tum a ni zel dawn, tiin CNF chuan tarlanna an nei. Tedim la sal dingah ZRA EC in kan siang lo, tiin an ti. April ni 19 ih ca an suahmi ah ziangvek thu hmanah Zogam ti hmin an pekmi Tedim le Tonzang khuate pawl laknak ding hrangah lenglam ralkap pawl ih luhcilh le raldonak ra tuah kan siang lo, tiah ca thawn an than. Khua le khuate pawl lak a tumtu an um a si ahcun kumkhua in ralhrang an si lo hmanah ralsual tiah hmin pek an si ding ih Kan thazaang zate suah in kan do hai ding ti tla in an ngan. Tedim cu PDF Zoland le CB in lak an tum ko nain tu tiang ahcun an la hrih lo. Tu hrih ahcun Tonzang khua hi CDF Tonzang pawl ih ukmi a si ih mipi ralkap ukmi hnuai ah an um hrih lai. Asinain mipi pawl cun har an ti zet. PDF Zoland pawl in Tedim khuapi cu la ding ih tim an tuah rero lai ah ZRA pawl ih order a ra suah tikah ziangti tak bang hai pei maw? PDF Zoland pawl in ZRA ihsi cu ralhrang pawl thawn tikhat rawl kho khat kiltlang an si ruangah ralhrang pawl ih tidan vekvek ih um an si ih tuiṭum khal ralhrang pawl ih idea si ding tiin an rel. Culen ZRA ihsi thawn naihniam awmi rel dan ahcun ZRA ihsi in kannih pawl hi local military ah cangin Tedim le Tonzang pengkulh pawl kan uk ṭheh ding tiah an dil hai. Local military dilnak cu Naypyidaw ih an thlensak tikah an thuhla tla cu an run rel leh ko ding. Tedim khuapui lak kan phal lo tiin ZRA ihsi cun official in lehkha an chuah. April ni 19 lehkha chuahmi ah cun eng thu vangah emaw Zogam tiah hming an pek Tedim le Tonzang khua la leh thei turin mipui sipai ho a luhcil kan phal lo tiin lehkha an chuah. PDF Zoland chuan Tedim khuapui la turin an buatsaih mek lai ah ZRA ihsi in lak an phal lo thu an tarlang a, engtitak ang zel ang maw? PDF Zoland chuan ZRA ihsi cu sual sipai ho nen inkawp dun reng an ni a, sual sipai ho tirhkah an ni. Chuvangin tuna lehkha an chuahmi pawh hi sual sipai ho idea vek a ni ang tiin an sawi. Malaysia fehnak lamzin ih thi Pau Lam Kim ih ruak cu tuini tiang an la thei hrih lo. Thuthang kan theih cio bangin nunhar ruangah le ralkap luh hreh tuk ruangah Malaysia lam ih fehtu Pau Lam Kim cu motor tet tuk ruangah thawpit in a thi ih motor driver in lamzin ih hlon men a tum tikah a rualpi mi pathum in phatsan siang loin a nu le pa ih hnen ih thlenpi an tum ṭengṭeng. Cuih thu cu a darh vivo ih Malaysia palik in an vung kai. Pau Lam Kim ih ruak cu Yikhe Teṭa an ret ih a rualpa sawntu cu thawng ah an thlak. Ziangahtile dan lo ih lut a si ruangah an kaih cu a ṭul ko. Cozah lam in dan an thlun ruangah a si. Nunnak liamtu kan naupa ih ruak hi tuini tiang kan hmu thei hrih lo. A ruak umnak cu kan thei ko nain a hmun ih vung zoh cu rel lo ah a zukte ven hman zoh in siang hrih lo. Kan sihni ukil cun ruak la thei ding cun a zuam rero lai, tiah mithitu lam ih sungkhat pakhat cun The Matupi Times ah a rel. Nunnak liam Pau Lam Kim ih ruak hi tuini April ni 22 ah rel sal dingin an ko hai. Cun a rualpi minung pathum pawl khal tu tiang thawnginn sungah an khum hrih lai, tiah a rel bet. Kan ram nunhar ruangah le ralkap luh ṭih ruangah mino tampi nunnak an liam phah a si hi a poi tuk lawmmam ram hruaitu ṭha lo ram ih kan rak um ngelcel hi cu. Min Aung Hlaing Facebook page a siat. Ralhrang hotu hlun Min Aung Hlaing cun President ih a tuah awk hnuah leitlun mipi thuhla theihternak hrangah tiin hashtag timi Facebook page a tuahter hai ih a page simfiangnak ahcun "This is President Office, official page of Myanmar," tiah a ngan. A ngan duhsanmi cu hihi President zung Myanmar official cahmai tinak a si. April ni 21 zinglam nazi 11 hrawngah page an tuah ih zanlam nazi 3 le hrek ahcun a page an tuahsakmi cu a hlosal vuarvi tiah thu felfai theitu cun tarlangnak an nei. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnuah ralhrang Facebook page pawl cu Facebook neitu lam in an rak hlon thlo thluh zo. Curuangah Min Aung Hlaing Facebook page khal Facebook neitu lam asilole hnaṭuantu pawl in an hlon hlo a si bik ko ding. Leilung tlun level president ahcun Facebook page like le follow tu nei mal bik a si ding. Follow timi hi upa lam in kan theih lo a phan um zet ih simfiangnak tawite ka run nei ding. Facebook cahmai pakhat kan tuah ih follow timi cu duhdawt ruangih amah ih member si, amah thlun tinak a si. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun cu hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. A thawk ihsin a cem tiangin ngaisaknak parah kan lungawi. Pathian in rem a ti si len thaizan ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.